MCA ba bonthe bo batano ba gicigo mbunge kia Buuri ibarikite na gwikira werune buru na kuuga bo bakagwatanira na mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri kiri nteto cia giutongeria. Nyuma ya ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na uria umite gicigone giki kwonania ati atina bata nabo kinya anini. Tugwite nandi ingwataniro, gwatanire baatwi MCAs na MP wetu, tutithie Buuri twina ngwataniro imwe. Tiu bukwenda uu antu betu? Twi kintu kiria tukwenda ingwataniro. Inkenete niuntu bwa working relationship yakwa nawe. Abu ni ubukeni mono. Ibukwona kubu itugitanaira ngugi. Batwi tukwigua tutigwiritue. Chontu mantu jaria tukurikana tweraga antu riria twaromba kura na tutikuumba ujathithia. Na turirega kuumba ujathithia nontu uti mbeca twi nacio. Nandi barabara cietu mbeca iciretire ki gintu twitaga MTF. Aikwa rutere rungi, mubunge wa gicigo giki Mugambi Rindikiri niwe naumirite ngavana Kawira Mwangaza akiuga akagwatanira nawe akiaritira akari ba gicigo kiawe ngugi uria kubati. Mimi nimesema Buuri si Imenti. Buuri ni Buuri na Buuri lazima iheshimiwe. Na mimi sina dada ama ndugu ama nani ambaye hafanyii watu wa Buuri kazi. Sina kazi na huyo mtu mimi. Na mimi nataka kutangaza leo, ukiwa gavana, ukiwa senator, ukiwa women rep, ukiwa MCA, kama hufanyii watu wa Buuri kazi, sina haja na wewe na hatutatembea na wewe. Sio kuniambia ati dada, dada kitu gani? Hakuna kitu kama dada. Wewe endelea kupatiana ng'ombe, blanketi na nini, hii sina haja na hiyo mimi. Nataka maendeleo, sio blanketi. Nataka maendeleo, sio ng'ombe moja. Ukifanya hivyo tutaelewana. Hii story ya kwenda huko mkutano huko chini, nasema Rindikiri anaongoza wabunge, ma MCA, ati wanataka impeachment, ongoja hata ingine itakuja. Hiyo utaepuka. Antu ni Geto FM kuma Buuri, ni nie Edwin Gatobu.